Maako 1472 pin sou nyei zaang yiem naaiv, doqc nzaangc jieqv. Yesu uix 3000 laanh mienh. Beiv mangc Matv^taai 15 zaang 32 caux 39, da'betv zaang. Da'yietv yiemc. Yiem wuov deix hnoi mienh camv haiz aengx gapv zunv zoux gau, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Yesu ziouc heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih yaac mbuox ninh mbuo, Yie korv-lienh haic naaiv deix mienh. Ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv buo hnoi aqv. Ih zanc yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc. Se gorngv yie bun ninh mbuo hnyouv sie jienv nzuonx biauv nzauh heix taux ndaamv-jauv mau haic, haih king mv bei. Maaih deix yaac yiem go nyei daaih. Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Yiem naaiv deic-bung-huaang haaix dauh haih lorz duqv ga'naaiv gaux bun ndongc naaiv camv nyei mienh nyanc? Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov? Ninh mbuo dau, Maaih siec norm. Yesu ziouc heuc zuangx mienh zueiz jienv wuov ndau. Ninh zorqv wuov deix siec norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, aengx maeqv nqoi cunv bun sai-gorx dorh mingh bun nqoi zuangx mienh. Sai-gorx mbuo ziouc dorh mingh bun nqoi zuangx mienh aqv. Ninh mbuo aengx maaih i ziex dauh mbiauz dorn. Yesu ziouc weic naaiv deix mbiauz laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo bun nqoi zuangx mienh. Zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Sai-gorx mbuo ziouc mingh siou nzengc, siou nyanc nzengc wuov deix daaih dapv buangv siec norm ndaan. Nyanc nyei mienh leih maiv go 3000 laanh. Yesu heuc zuangx mienh bun nzaanx liuz, ziouc caux ninh nyei sai-gorx liemh zeih bieqc nzangv mingh Ndaa^maa^nu^taa Deic. Faa^li^si Mienh Tov Jangx-Hoc Mangc. Beiv mangc Matv^taai 16 zaang da'yietv taux da'feix yiemc. 11 yiemc. Maaih deix Faa^li^si Mienh daaih lorz Yesu, ziouc jiez gorn caux Yesu nzaeng. Ninh mbuo oix seix ninh cingx daaih tov ninh bun norm yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc. 12 yiemc. Yesu tauv jienv Domh qiex gorngv, Naaiv doic mienh weic haaix diuc tov norm jangx-hoc? Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv bun jangx-hoc meih mbuo ih jaax nyei mienh mangc. Yesu ziouc leih nqoi ninh mbuo mi'aqv, aengx bieqc nzangv nzaeng jienv mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Oix zuqc mbungh Faa^li^si Mienh nyei bingv caux Helotv Hungh nyei bingv. Beiv mangc Matv^taai 16 zaang da'5 caux 12 yiemc, 14 yiemc. Sai-gorx mbuo la'kuqv maiv dorh njuov mingh. Ninh mbuo yiem wuov nzangv kungx maaih nduqc norm njuov hnangv. 15 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh nyei bingv caux Helotv Hungh nyei bingv. 16 yiemc. Sai-gorx mbuo laanh caux laanh gorngv, Sai-Diex hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc mbuo maiv maaih njuov mv bei. 17 yiemc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, ninh ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc caangh laangh gorngv, maiv maaih njuov? Meih mbuo corc maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv fai? Meih mbuo za'gengh ndongc naaic hngongx. 18 yiemc. Meih mbuo maaih m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih m'normh yaac muangx maiv haiz. Meih mbuo maiv jangx fai? 19 yiemc. Yie maeqv nqoi biaa norm njuov bun 5000 laanh mienh nyanc wuov zanc, meih mbuo siou nyanc zengc nyei duqv mbu'ziex ndaan buangv? Ninh mbuo dau, Duqv 12 ndaan. 20 yiemc. Yesu aengx naaic, Yie maeqv nqoi siec norm njuov bun 3000 laanh mienh nyanc wuov nzunc, meih mbuo siou nyanc zengc wuov deix duqv mbu'ziex ndaan? Ninh mbuo dau, Duqv siec ndaan. Yesu aengx naaic, Hnangv naaic, meih mbuo corc maiv gaengh mengh baeqc fai? Yesu yiem Mbetc^sai^ndaa Laangz zorc dauh m'zing maengh nyei mienh longx. 22. Yesu mbuo daaih taux Mbetc^sai^ndaa Laangz, maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz Yesu, tov Yesu maan ninh. 23. Yesu ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec ziqc laangz, ziouc tuiv wuom-nzuih zaah jienv ninh nyei m'zing yaac longc buoz maan jienv naaic ninh, Meih mangc duqv buatc deix haaix nyungc fai? 24. Wuov dauh mienh dau, wuov dauh mienh cau hmien daaih mangc yaac gorngv, Yie buatc mienh mv baac buatc ninh mbuo hnangv ndiangx nor, yangh mingh yangh daaih. 25. Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing, ninh ziouc qaqv mangc. Naaiv nzunc ziouc mangc duqv buatc aqv. Haaix nyungc yaac buatc duqv zien. 26. Yesu heuc ninh nzuonx biauv aengx hatc ninh, Maiv dungx aengx bieqc laangz aqv oc. Norm hoc dauh Bide nyiemc Yesu aqv. Beiv mangc Matv^taai 16 zaang 33 yiemc taux 20 yiemc, Lugaa 9 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc. 27. Jiex mingh Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei fiuv-laangz gan jauv mingh wuov zanc, Yesu naaic sai-gorx mbuo, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? 28. Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv benx dauh douc waac mienh. 29. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide dau, Meih dongh Giduc wuov dauh. 30. Yesu ziouc hatc ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx mbuox mienh yie dongh haaix dauh. Maaih nduqc dauh Bide hiuv duqv Yesu hnangv. Wuov deix corc laaic E^li^yaa fai laaic ganh dauh, Yo^han fai. Mv baac maaih nduqc dauh Bide hiuv duqv Yesu Giduc gan ninh mbuo ndongc naaic lauh oc. Yesu hatc cin-maanc mv dungx mbuox haaix dauh, weic zuqc ninh hiuv duqv Giduc Yesu mi'aqv. Yesu hatc mv dungx mbuox haaix dauh oc. Nor haaix dauh? Yesu gorngv ninh oix zuqc siouc kouv yaac oix zuqc daic. Beiv mangc Matv^taai 16 zaang 21 yiemc taux 28 yiemc, Lugaa 9 zaang 22 yiemc taux 27 yiemc, 31 yiemc. Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Ninh gorngv naaiv deix sic mengh baeqc nyei, Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh. Mv baac Yesu huin nzuonx mangc jienv sai-gorx mbuo yaac gorngv, Bide, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh hnamv, se hnangv baamh mienh hnamv cuotv nyei sic hnangv. 34. Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax naaiv guaaic oc. Ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. 35. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. 36. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? 37. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? 38. Yiem naaiv doic orqv haic, hieh hnyouv nyei mienh se gorngv, haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.